Cek. Lek Yudo. Siapa yang di atas itu? Andre. Yang ini low-nya tambahin, naikin lagi, Andre. Lagi. Oke. Bang, pakai ginian, Bang, mau nggak, Bang? Iya, loh, pernah lihat dari TV-TV nggak? Kalau dia pembahasan perpustakaan kayak gitu, kayak pakai gitu. Pakai dulu, nggak di ujung, baru pakai. Ih. Pakai dong. Maksudnya di ujung. Jangan, jangan, Ron. Ron. Dia dari awal sampai habis. Tertib. Dagingku do. Amun, baik, Mas. Masya Allah. Shalom ma hubanta ganupan. Shalom. Selamat Natal. Sonai ma selamat Natal hubanta ganupan. Nasiam na mandihuti kebaktian live streaming hun rumah. Bani sadari on adong tugas-tugas sipadoson nami, ai ma na parlobei, iadongkon do pandidion na pansing, ronsi horja banggal na pansing. Janah bani sadari on, untuk kotak persembahanta, adong dua tempat, sekaligus ianan ni ai holi kantong sada pakon kantong dua. Tarpuji ma Tuhanta Naibata, na totap marmudu-mudu goluhta ibagas na imasuki hita Natal sadari on. Tarpuji ma Tuhanta Naibata, na dob manohu hita ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Anjaha bahenonni ma goranni Immanuel, artini, hasomanta do Naibata. I nagori atas pakon bani na pansing do Ia marianan, tapi homa i lambung ni halak partonduy na marosak ampa partoruh ni uhur. Ase ipagoluh tonduy ni halak sitoruh maruhur ampa halak partonduy na marosak, ai ma onjolan ni malas ni uhurta bani na marnatal hita sadari on. Tema kegiatan GKPS tahun 2020 diperlengkapi untuk melakukan perbuatan baik. Subtema, nyatakan perbuatan baik di tengah-tengah kehidupan sebagai wujud kasih Kristus. Sihol ma pungkahonta kebaktianta, ibere hubanta panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 41, bait 1 pakon bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampe ibani abaranni do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja Dame. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan sisadokah ni dokahni bani. Ganup na i surga in, sai manomba Tuhan in, Tuhan Jesus jadi jolma, dombai hajolmaon in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani banggal ni idop ni uhurMu hubennami. Domma ilayak-layakkon Ham hubennami AnakMu na sasada in, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Pasu-pasu Ham ma parjumpahan nami pakon Ham, gabe parhiteianMu patandahon diriMu hubennami, ase lambin sintong panandaion nami hu Bamu, janah humbani gok ni uhur hanami martarima kasih pakon mamuji Ham. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sai sombah puji Ia, sai sombah puji Ia, sombah puji Ia, Rajanta in. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 317, bait 1 pakon bait 3. Haleluya. Desember 2020. Tiba juga kita di penghujung tahun ini. Bulan yang ditunggu-tunggu umat Kristen, bulan untuk merayakan Natal. Tuhan perkenankan kita beribadah Natal saat ini setelah melalui pergumulan yang tidak biasa di tahun ini. Pandemi, ya, pandemi COVID-19 tengah melanda kita 9 bulan belakangan ini. Situasi yang tidak biasa ini sungguh mengubah luar biasa kebiasaan kita. Sehingga kita tidak dapat beraktivitas dengan normal. Di rumah aja. Semua kegiatan dilakukan di rumah guna menghindari penularan COVID-19. Kerja dari rumah, belajar di rumah, ibadah di rumah, dan berbagai kegiatan semua dilakukan di rumah. Bosan? Tentu saja. Tidak maksimal apa yang diharapkan. Pasti ada. Berontak dan kesal. Pernah. Tidak hanya kepada sesama. Mungkin juga berontak dan marah kepada Tuhan. Kapankah badai corona ini berlalu, Tuhan? Kami rindu situasi normal seperti dulu. Apalagi akan bernatal. Sempatkah terlintas dalam pikiran kita? Mungkinkah ada ibadah Natal seperti tahun-tahun sebelumnya? Sukacita berkumpul beribadah di gereja dengan tata ibadah dan nuansa khusus Natal, berkumpul dengan keluarga terkasih, mengantarkan anak-anak beribadah Natal, dan masih banyak lagi sukacita Natal lainnya ketika berkumpul dengan saudara seiman yang lain. Bernatal secara virtual atau online akan kita laksanakan. Demikian diinfokan kepada kita. Wah, puji Tuhan, akan ada Natal juga kita. Meski secara virtual. Mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus terima kondisi ini. Kita pasti merindukan acara Natal virtual yang terbaik. Diupayakanlah acara yang maksimal dengan pendukung acara yang baik, orang-orangnya maupun hal-hal lain yang mendukung. Ternyata biayanya besar. Mungkinkah kita harus bernatal dengan biaya yang besar di tengah-tengah pandemi COVID-19 yang masih melanda? Di tengah-tengah pandemi, ada orang lain yang sulit untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Kita harus bernatal dengan biaya yang tidak sedikit itu. Baiklah, kita bernatal di gereja ini dengan sederhana saja. Cukup biaya yang minim, ibadah Natal dapat terlaksana. Kita doakan dengan segala keterbatasan, tetap hikmat, dan jemaat tetap menikmati ibadah Natal. Tidak perlu yang mewah atau heboh. Karena di YouTube sudah banyak yang seperti itu. Mungkin kita kecewa jika apa yang kita rencanakan untuk Natal ini tiba-tiba tidak seperti yang kita harapkan. Secara ekonomi atau keuangan sangat berdampak dalam ibadah perayaan Natal kita tahun ini. Baik di rumah, di gereja, atau bernatal di mana pun. Tapi mari bersyukur untuk setiap kesempatan yang Tuhan perkenankan terjadi dalam hidup kita. Masih bisa bernatal dengan segala sesuatu yang sangat terbatas. Sederhana. Ya, Natal yang sederhana. Seperti Yesus lahir dengan kesederhanaan di dalam palungan. Demikian pula kita. Untuk apa kita perlu bernatal? Haruskah dengan biaya yang besar? Heboh? Hingar-bingar dan wah? Apakah itu yang Tuhan mau? Apakah dengan kesederhanaan Tuhan tidak berkenan dengan Natal kita? Mari, siapkan hati kita. Murnikan hati dan motivasi untuk bernatal, menyambut kelahiran Sang Juru Selamat. Dengan kesederhanaan justru kita merendahkan hati untuk diisi oleh Sang Juru Selamat yang lahir di hati kita. Bukan keegoisan kita yang merajai, bukan keegoisan kita. Tapi biarlah Sang Bayi Kudus yang menguasai hati kita. Sambut dan rayakan Natal dengan penuh sukacita. Yesus Sang Juru Selamat datang ke dunia, lahir di hati kita. Selamat Natal, saudaraku. Tuhan memberkati. Pamalas uhurta do partubuh ni Jesus Sipaluah haholongankin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 44, bait 1 pakon 4, bani bait paopatkon, riap hita jongjong. Dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa, ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni do na mangurupisi, sonai age botohonni na pansing in. Domma ipabotohkon Jahowa hatuahonni, i lobei ni bangsa-bangsa ipatalar do hapintoronni. Idingat do uhur ni hasasamanni bani pinompar ni Israel, Ganup ujung ni tanoh on mangidah haluahon na humbani Naibata. Olopkon ma Jahowa, ale sab tanoh on, marmogah-mogah ma, marsurak anjaha mandoding ma nasiam. Puji ma Jahowa marhitei sapi, marhasoman sapi ampa doding na gomos. Marhasoman tarompit pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Mardorong ma laut pakon sagala isini, sonai dunia on ampa na mangihuthonsi. Martotap-totap ma bah mardalan, marolob-olob ma rap-rap sagala dolok. I lobei ni Jahowa, ai roh do Ia laho manguhum tanoh on. Uhumonni ma dunia on marhitei hapintoron, ampa sagala bangsa marhitei hasintongan. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 313, bait 1 das bani bait 3, bani bait 1 pakon bait 2, marresponsoria hita mandodingkon, dalahi daboru pakon riap, janah bani bait 3 riap hita mandodingkon, janah riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bennami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do ibahen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa do Ia, na so mananda dosa, ase gabe hapintoron ni Naibata hita ibagas Ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Botoh ma dear ni layak ni Jahowa in na bayak, iberehon age Anak bahen hagoluhan in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 36, bait 2 das hubani bait 4. Kuria hinaholongan ni Tuhan, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai na ontang ma nasiam na sihol padidihon na seroh hu lobei on, ere hita mandoding saayat. Yesus. hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani sasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: Na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop Jesus ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Porsaya bani Naibata Bapa, Pargonas tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na timbukon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron hu barang in bani panorang Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh sarimbang in, hunjai ma mulak magira, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Ham Natania Debora Josefa, hudidi ma ham. Betania Natali Situmorang, hudidi ma ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amin. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham hubani parmasukon nari hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95, bait 5. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh sidea tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Mulak ma nasiam ibagas damei, toruskon hita acaranta. Sebab datang Seperti alunan, layakkanlah hatiku menyambut-Mu, Tuhan. Seperti emas kemenyan dan mur, biar hidupku berkenan pada-Mu. Sebab Natal takkan berakhir tanpa kasih-Mu. Lahir di hatiku, hanya bersama-Mu, Yesus, kurasakan selalu. Kristus. Ase ulang ma paturut hita situasi binoan ni COVID-19 on mantaluhon hita, tapi totap ma hita pabulatkon pangkawahta hubani Kristus Sipaluah in. Pangkasomanion ni Kristus banta lang boi iolati atap aha pe. Barang binahen ni na masa sonari, age hamaholon ampa paruntolon i tanoh on. Domu hujin, Natal sihol do mambere hagogohon hubanta ase totap marpangarapan ampa martenger ni uhur, janah marondos hubani Kristus na tongtong mangkasomani janah hadir riap pakon hita bani ganup panorang. Na paduahon, dob iromei piga-piga bulan halani pandemi COVID-19, domma saut mardalan sidang Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon bani tanggal 18 sampai 22 November na salpu secara virtual. Domma saut tarpilih pimpinan sinode pakon majelis Sinode GKPS periode 2020-2025. Age pe sidang Sinode Bolon santorap on maningon iromei, sonai homa piga-piga horja pangidangion na lang boi ihorjahon songon na somal. Tapi lang halani ai gabe langlang pardomuanta pakon Tuhanta. Riap pakon Tuhan boi do ibolus hita ganup na borat in das hubani pesta Natal sadari on. Bani haganupan ai talup do hita marmalas ni uhur ampa martarima kasih hubani Tuhan halani pangkasomanian-Ni hubanta. Patoluhon, hadameon tongtong do mamorluhon hasadaon. Halani ai Natal na mamestahon hadameon i tongah-tongah ni hajolmaon, dihut do homa mandilohon hasadaon i tongah-tongahta. Ase sihol ma ganupan hita gabe siboan hasadaon i tongah-tongah ni keluarga, kuria, masyarakat sonai age bangsa pakon negaranta. Ihasiholhon Kristus do ase sada hita songon Ia na sada pakon Tuhan Naibata Bapanta in. Selamat Natal ma hubani nasiam, janah idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma manggoki uhur nasiam marhasoman malas ni uhur bani Natal on, sonai ma ganup bani panorang. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Terima kasih ma. Na laho tangaronta ma hata ni Tuhan, ai ma ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 32, bait 2 das hubani bait 5. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, selamat Natal hubanta haganupan, Bapa Inang. Hubani na i rumah, isapa hanami, selamat Natal hubanta haganupan, nasiam na i rumah. Hata ni Naibata banta bani Natalta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Heber bindu 1 mamungkah bani ayat 1 das hubani ayat 4. Heber atau Ibrani pasal 1 mamungkah bani ayat 1 das hubani 4, sonon ma hata ni Naibata. Gati anjaha bage do sapari dalan ni Naibata maparsahapkon ompungta marhitei nabi-nabi in. Tapi bani panorang parpudi on, iparsahapkon do hita marhitei Anakni, ai ma na pinabangkitni gabe sitean haganup, parhiteianni homa manompa sagala na adong. Sinalsal ni hasangaponni ampa usihan ni hadirionni do Ia, anjaha Ia do na manatang haganup na adong in marhitei hatani, na marhagogohon in. Dob iadongkon haborsihon humbani sagala dosa, laho do Ia hundul hu siamun ni hamuliaon in na i babou ai. Songon lobih ni goran na tinenanni ai humbani goran ni sagala malaikat, sonai do surung ni hasangaponni humbani sidea. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tanggal 25 Desember ini adalah hari istimewa dan hari spesial bani haganupan halak Kristen i sab dunia on. Hari istimewa dan hari yang sangat spesial, halani sadari on ipestahon hita partubuh ni Sipaluah, ai ma Jesus Kristus i Betlehem, i harang ni pinahan. Semua dipenuhi oleh aura Natal. Televisi, WA, Instagram, Facebook, atap aha pe deba goranni ai. Pakon WA-ta mungkin domma gok mangkatahon selamat Natal, selamat Natal haganupan ai dengan lengkap dengan foto pribadi masing-masing dan keluarga. Artinya memang kita sepakat hari ini adalah hari spesial. Hari ini adalah hari istimewa banta. Tapi tongah-tongah ni situasita, kondisita bani panorang on, mungkin perlu isungkun hita. Masih spesialkah? Masih istimewakah hari ini i tongah-tongah ni pargoluhonta? Age pe secara gati sobut hasoman, Natal kan bukan hanya Desember aja. Natal kan bukan hanya 25 Desember aja, tiap hari kita marnatal. Iya, betul. Tapi secara kalender gerejawi, tanggal 25 Desember ipestahon hita sebagai ari partubuh Jesus Kristus, sebagai hari istimewa dan hari spesial banta. Atau ketika roh sungkun-sungkun ai hubanta sonari, Bapa Inang, masih spesialkah? Masih istimewakah? Atau jangan-jangan domma ihatahon hita, nggak ada istimewanya, Pendeta, hari ini Natal. Nggak ada spesialnya hari ini Natal. Halani banyak yang dipangkas bani Natal-Natalta na dob lewat in. Bahat na seolah-olah sepertinya terhilang, sirna, lang tarida. Bahkan hangatnya salaman, hangatnya cipika-cipiki, hangatnya pertemuan sepertinya sirna. Seolah-olah liturgi-liturgi itu hilang. Seolah-olah hita on haganupan songon na lang marsitandaan, anggo lang mambuka masker on, piga-piga hali pajumpah ho kaso masuk na do da. Hubuka lobei baru oh. Anggo lokot do ia ijon, marpikir 10 hali. Ai ma, hape umur diri i toru 50 dope. Apalagi i atas 50. Lang marmasker pe lang itanda diri, apalagi marmasker. Mungkin ra do tubuh sungkun-sungkunta nggak ngaruh lagi, lang pengaruh be Natal on sonari bakku. Halani sapari memang kita terbawa kepada suasana yang begitu hebat, begitu meriah ketika marnatal. Tiba-tiba kita bisa menjadi seorang entertain yang handal ketika jumpah Natal honsi. Ketika jumpah Natal semuanya bisa disulap sedemikian rupa. Hape sonari haganupan ai sepertinya sirna. Age pe memang di berbagai tempat adong dope na tarida aura-aura na sonai ai, Bapa Inang hita haganupan. Tapi mungkin pertanyaan on perlu dope isungkun hubanta. Masihkah bahwa hari ini hari spesial, hari istimewa bangku. Walaupun panggung-panggung Natal sonari domma ipapindah hu medsos, panggung-panggung Natal sonari sudah dipindahkan mungkin ke WA, panggung Natal sudah dipindahkan ke Zoom, panggung Natal sudah dipindahkan lang be ijon be. Tapi bisakah kita menjadikan hati kita menjadi panggung Natal yang sebenarnya? Ase boi istimewa Natalta on. Ase boi hari ini menjadi hari yang spesial. Okelah, ketika kita sekarang tidak bisa mendirikan panggung di mana-mana untuk marnatal, hari ini saatnya kita untuk mambaen hati ini menjadi panggung bagi Allah untuk merayakan kelahiran Tuhan Yesus Kristus, Bapa Inang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tema surat Ibrani adalah tentang keistimewaan. Tema surat Ibrani adalah tentang keunggulan. Tema surat Ibrani adalah tentang keutamaan. Siapa? Kristus yang kita rayakan. Makanya agak berbeda do bani panorang on apa yang ditawarkan, apa yang disuguhkan kitab Ibrani hubanta na ibasa hita nongkan, Bapa Inang. Kalau kitab Evangelium ketika dia menyuguhkan tentang Natal, menyuguhkan tentang Yesus yang lahir, lang lupa sidea kepada sosok-sosok Maria, Yosef, yang lang lupa sidea hubani gembala, lang lupa sidea Majus, bintang, Herodes, dan segala macam. Nah, bani panorang on mungkin terhilang juga di antara kita. Tapi teksta on ibagas sadari on, Ibrani nyaris tidak perlu melihat itu. Halani aha, Bapa Inang, sihol hita hape ase boi lebih fokus lagi bani na marnatal on. Lebih fokus lagi hubani siapa Kristus yang sebenarnya. Lebih fokus lagi ise do Yesus Kristus na tubuh ai. Tidak hanya sekedar disimbol-simbolkan dengan lilin, dengan pohon terang, dengan on dan segala macam. Tidak hanya itu, na gati mambaen kita kehilangan fokus. Kehilangan fokus. Dan mungkin itu yang terjadi beberapa tahun yang lalu bani Natal-Natalta, kita sudah terlalu sering kehilangan fokus ketika merayakan Natal. Sehingga kitab Ibrani bani panorang on, kitab Heber bani panorang on, sihol hita menuju satu titik, memandang satu titik kepada Yesus Kristus na tubuh, na memang betul-betul spesial, na memang betul-betul unggul, na memang lebih utama, lebih mulia dari apa pun yang ada di dunia. Anggo ibasa hita teksta on, haganupan kitab Ibrani, ihatahon do bani kitab Ibrani bahwa Yesus itu lebih unggul dari Musa. Yesus itu lebih unggul dari Harun. Yesus itu lebih unggul dari malaikat sekalipun. Yesus itu lebih unggul dari Melkisedek. Yesus itu lebih unggul dari siapa pun, imam-imam, malim-malim, na adong nabi-nabi sapari. Sehingga bani sadari on, Bapa Inang, Natal ini akan menjadi lebih istimewa lagi, lebih spesial lagi, karena kita tahu bagaimana unggulnya yang lahir, ai ma Yesus Kristus, di atas segalanya. Anggo domma na boto unggul, kan na darami ma. Anggo domma na boto na spesial, na istimewa, berapapun harganya kita beli, karena itu pasti enak. Anggo nasi goreng spesial pasti enak. Pasti enak. Mau semahal apa pun kita cari itu. Tampilannya juga itu beda, tampilannya yang spesial-spesial, cantik itu. Termasuk Natal toko spesial ma on, akan roh jenges-jenges haganupan. Age pe lape marsitanda ganupan homa holi. Lang mahua ai. Nah, sesuatu yang spesial na ipestahon hita sonari, Bapa Inang. Tapi yang lebih spesial lagi, Bapa Inang, na sihol iajarhon hubanta bani panorang on ai ma, adong hal na luar biasa hape bani Natalta on, na ipestahon hita bani panorang on, Bapa Inang, yang lebih spesial, yang lebih luar biasa. Aha na ibaen Yesus hubanta? Aha ma ai na mambaen boi marmalas ni uhur hita bani Natalta on? Karena kita bukan fokus lagi kepada segala sesuatu na adong pernak-pernik di luar Natal, tapi kita fokus kepada sesuatu yang memang betul-betul berarti dan unggul, yaitu Yesus Kristus. Jangan-jangan sadokah ni on adong dua kata antara rejoice dan happy. Ada rejoice, sukacita, malas ni uhur, itu yang ada dari dalam, itu dari Tuhan. Tapi ada yang namanya happy, malas ni uhur do tong ai, sukacita do tong ai, tapi karena pengaruh luar. Jangan-jangan kita selama ini hanya mar-happy-happy bani na marnatal. Tapi teksta sadari on mangkatahon biar kita rejoice, rejoice, rejoice. Tidak hanya sekedar happy, mar-happy-happy. Lang. Dan ini menjadi perenungan banta. Songon nongkan, bagaimana refleksi Natal ai begitu menghujam hati kita masing-masing. Memang kita selama ini sudahkah rejoice atau hanya sekedar happy? Ai hita happy-happy do. Nah, halani ai Bapa Inang, sihol hanami mengangkat sonon. Aha na sihol ipestahon hita bani panorang on. Ada seorang raja, ada seorang yang unggul, ada seorang yang luar biasa, ada seorang yang berpengaruh i tongah-tongah ni pargoluhonta, tiba-tiba roh laho manjumpahkon ham Inang. Tiba-tiba roh laho manjumpahkon ham Bapa. Dia ajak bicara, dia ajak ngomong, dia WA kita, dia sapa kita di Facebook kita. Padahal dia orang besar, orang berpengaruh, pejabat. Naha do pangahamu Inang ketika sonai ai? Ketika aku seorang office boy contohni, maaf bata, ketika aku seorang office boy, tiba-tiba tanpa sepengetahuanku, tiba-tiba tori telepon GM au, general manager. Dia ajak saya bicara-bicara, dia ajak aku jalan. Diundang saya. Kira-kira naha do pangahapmu Inang, pangahapta Bapa, ketika ada seperti itu terjadi tongah-tongah ni goluhta? Ada sukacita besar, pasti. Adong malas ni uhur na memang betul-betul luar biasa terjadi ketika na ianggap kita ada sang direktur utama kita, tiba-tiba roh manjumpahkon kita, bicara-bicara dengan kita, bergaul dengan kita, berkomunikasi dengan kita, berbicara dengan kita. Au tumang sanggah SD anggo pala idilo guruku au dengan namaku, waduh, luar biasa malas ni uhur. Man sini dulu. Apalagi na mandilo guru matematika homa, na terkenal agak songon na killer homa kan. Tapi ketika kita dipanggil langsung dengan nama kita, kita diajak bicara-bicara, waduh, ih, marnipi aha do na bodari on. Ada sesuatu yang mengubah kita ketika adong na mambaen sonai. Bapa Inang hita haganupan, tarsonai ma na ibaen Kristus hubanta bani goluh on, Bapa Inang, bani Natalta sadari on. Ketika Allah ingin berbicara dengan kita, ketika Allah ingin berkomunikasi dengan kita, artinya aha, Bapa Inang? Natal adalah ketika Allah membuka komunikasi pakon hita hape. Mulai sapari berkembang do komunikasi ni Naibata hubanta. Sedo pitah perkembangan komunikasi na adong i dunia on na berkembang, tapi juga secara rohani juga perkembangan komunikasi Tuhan pakon manusia selalu berkembang, berkembang. Hinan marhite nabi-nabi, adong nini bani teksta on, tapi sonari marhite Anakni Jesus Kristus na domma tubuh i Betlehem. Sonai ma perkembangan ai. Nabi-nabi hinan bahat do umat Allah melawan, berontak, tidak mau mendengarkan. Tugas gereja pe sonari pakon tugas orang percaya juga hilang sonari. Suara-suara kenabian lang adong be ai pe. Sehingga Allah ingin berbicara dengan kita. Sehingga teksta on berjudul, Bapa Inang hita haganupan age nasiam na i rumah, ai ma bahwa Allah rindu bicara dengan kita. Itulah Natal. Karena Allah rindu bicara dengan kita. Karena Allah rindu berkomunikasi pakon hita, Bapa Inang. Karena Allah rindu menyapa kita marsada-sada. Sonaha pe keadaanta sonari, dengan Natal ini Allah rindu menyapa ham Bapa, menyapa ham Inang, menyapa nasiam na i rumah bani panorang on. Itu kerinduan Allah. Na gabe sungkun-sungkun sonari naha kerinduanta. Ketika ada kerinduan Allah ingin bicara, sungkun-sungkun hubanta sonari, apakah kita mau mendengarkan, Bapa Inang? Hubani hasoman nami, hubani pemuda homa, niombah nami sekolah minggu, ketika memang Allah mau bicara kepada kita melalui Natal ini, maukah kita mendengarkan sekarang? Halani memang persoalanta kan, persoalan mendengar itu begitu sulit bagi orang sekarang. Agak maol do jolma sonari manangihon. Kita penuhi dengan suara apakah pendengaran kita sekarang? Suara apakah yang menguasai pendengaran kita? Suara apakah yang menguasai hati dan pikiran kita sonari, Bapa Inang? Suara Tuhankah, suara Kristuskah melalui firman-Nya na ipadas hubanta setiap saat i tongah-tongah ni goluhta on? Natal ketika Allah mau menyapa kita. Natal ketika Allah mau berbicara dengan kita melalui Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal. Ase naha do hita untuk lang panengel-nengel pinggol. Naha do hita ase boi pateleng hita pinggolta hubani Naibata na marsahap hubanta. Allah mau bicara, mari dengan rendah hati kita mendengarkan, Bapa Inang. Karena dengan tinggi hati dan kesombongan, salah satu itu membuat orang sulit mendengarkan. Ai tor aha ni ho. Hutanda do ho, ai tor si ho ma sitangihon. Iya kan? Atap na sonai do hita homa mandompakkon Tuhan Naibata bani goluh on. Atau jangan-jangan ketika Tuhan berbicara kepada kita, sering salah sambung. Bahkan sering nggak nyambung juga. Halani lang sosok ibagas uhurta. Halani gati nggak nyambung, kita nggak srek juga. Ketika ada Tuhan berbicara di tongah-tongah ni pargoluhonta, baik melalui mimbar, melalui radio, melalui WA, Facebook, renungan, dan segala macam. Halani, Bapa Inang, Tuhan mau berkomunikasi dengan kita. Komunikasi adalah sebuah proses penyampaian pesan dari seseorang kepada orang lain. Jadi Tuhan laho mambere pesan hubanta, Bapa Inang, melalui firman Tuhan. Halani ai do hagogohon na ibere hubanta. Di sinilah pesan-pesan Tuhan na ipondos hubanta. Sehingga lang adong be halak Kristen, halak na porsaya yang sudah merayakan Natal mengatakan, "Tuhan, aku tidak mengerti ini bagaimana hidup." Lang adong be hita on na gagal paham, Bapa Inang, karena Tuhan sudah nyatakan pengertian hubanta. Baik melalui firman Tuhan, hata ni Naibata na bani Bibelta, baik melalui Roh Kudus, na sihol mangajari hita laho mandalani goluh on. Natal adalah ketika Tuhan mau buka pintu komunikasi dengan kita. Tapi yang sering terjadi antara kita dengan Allah adalah miskomunikasi. Naha do hita setelah merayakan Natal ini, Bapa Inang, jangan lagi terjadi miskomunikasi. Mari buka komunikasi yang seluas-luasnya dengan Tuhan dan juga orang lain. Karena dengan komunikasi itu mencegah kesalahpahaman. Sudah terjadi kesalahpahaman. Bayangkan bagaimana dunia kita tanpa komunikasi. Bagaimana dunia ini penuh dengan kebisuan tanpa komunikasi. Ai rumah pe sonai do da. Akan hening, hening, hening tanpa komunikasi. Akan banyak terjadi kesalahpahaman tanpa komunikasi. Apalagi senjata ni daboru kan, sip, kan? Aduh, sip, ambil atau dia ini kan? So boto aha do roso ni inang nami pandita, lalap do sip, nisungkun sip, so nisungkun sip, nipasip, baru marsahap ia nini homa. Kan, nah, itu na terjadi. Padahal kita butuh komunikasi tongah-tongah ni pargoluhon on. Makanya adong pakar pernikahan mangkatahon sonon. Hai kamu wanita-wanita, ini kan wanita-wanita. Jangan hukum pria dengan diam. Karena pria sangat menikmati keheningan. Nah, tapi hukumlah kami dengan kata-kata, bombardir dengan kata-kata, karena memang itulah yang paling kami tidak suka. Jadi anggo sip nasiam, tenang do hanami on. Iya, karu sip torus nini kan. Na parah ni, karu mate ho nini homa. Ase sip torus. Itu pikiran kotornya. Artinya jangan diam. Payah do da, ai. Age ka so padokah hita on, halani Natal sampai bodari na munda. Natal kan. Eno kan lang boi na paganjang pamoranger halani masuk jam 1 kan. Oh, sampai malam Natal do torus on, halani istimewa sonari. Naha do hita ase boi tetap menjalankan komunikasi tongah-tongah ni pargoluhonta. Di tongah-tongah ni rumah tangga marsada-sada. Jadi ongga marbadai, ongga do marbadai hanami pakon boru Girsang da. Iya kan. On hari Sabtu, ha, hari Sabtu. Patar kan Minggu. Jadi memang ya artinya nggak enak melayani kalau memang adong salo ibagas uhur, ai perlu pelajaran hubanta. Artinya anggo adong dope hari Sabtu, hari Jumat harus selesaikanlah sebelum Minggu pelayanan. Itu harus menjadi pegangan. Ulang homa marngongo dope ibagas, ipaksa homa maragenda jor, adong topas da. Iya, adong topas. Jadi hati-hati juga lah. Nah, hari Sabtu sampai Minggu pagi sip dope. Wah, gawat, nah kan? Ah, biasanya kan mai pasirsir, mai pasirsir haganupan. So dia masih sip kan? Remon, ini. Itu sarapanmu, ini. Ih. Hubakku do ra ai, uhurhu pangan. Ini kan? Remon, dasimu itu udah digosok, ambil ini. Ih. Tong ma ra hubakku ai, uhurhu, hubuat dasi on hupake. Baju sama semuanya sudah lengkap situ ya, ambillah Remon ini. Ih. Nah, mardalan ma torus. Tonga siah ma. Nah, ia pe laho berangkat do makan hu gereja. Nah, tiba-tiba laho mamake baju ma, i pudi kansingna. Kan payah ma. Hupasip, anggo pasti minta tolong on uhurhu. Pasti. Mon, nini, ih. Kansingkan dulu, nini. Oi, tor hukansing. Daripada roh holi parina paramangon ni halak mangkansingkon. Tor hukansing. Ai pe komunikasi do, ai age pe gak songon na mallembang kan. Jadi itu perlu komunikasi, jangan didiamkan. Anggo pala sisip, ya lutu do dah hita on. Repot do persoalannya anggo sisip. Tapi komunikasi adalah bagaimana kita membangun jembatan. Jadi Natal topik ketika Allah mau membangun jembatan. Bagaimana hubungan kita semakin lebih baik, hubungan kita semakin indah, hubungan kita semakin mesra, hubungan kita bisa saling mencintai dan mengerti satu sama lain. Ai ma Natalta on. Sehingga Natalta on harus bisa songon pangindoan on, nyatakan perbuatan baik di mana pun kita berada. Halani aha? Hanya dengan perbuatan baiklah bahasa yang bisa dimengerti oleh siapa pun di dunia. Perbuatan baik ai didorong oleh kasih. Ase komunikasita bani panorang on naha do, jangan biarkan tanpa komunikasi dunia ini akan bisu. Rumah tangga kita akan bisu. Kantor kita akan bisu, masyarakat kita akan bisu. Jangan menjadi orang bisu. Tapi nyatakan kebenaran Allah dalam hidup kita marhitei Natal on. Halani ai Bapa Inang hita haganupan. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah. Inilah lagu Naibata mangidah kita. Berulang kali Tuhan mencoba, mencoba dan mencoba terus berkomunikasi pakon kita sonaha ase dear goluhta on. Mulai sapari nabi-nabi Perjanjian Lama sampai sekarang Tuhan mau berusaha berulang kali, berulang kali untuk bicara dan bicara dengan kita. Ketika mungkin Allah bicara hubani Adam, bicara hubani si Nuh, bicara kepada Musa, bicara kepada Abraham, bicara kepada Paulus, bicara kepada ise do deba bahat, das do homa hubanta sonari, Dia mau bicara dengan kita. Dia selalu mengalah mangidah pargoluhanta on Bapa Inang, berulang kali, masih berulang kali. Ipaturutlah, masih berulang kali. Karena memang ada sesuatu yang penting dan serius di sana. Harus diulang-ulang. Jadi bani siapa padidihon pe harus diulang-ulang. Bani Ulangan 6 ai juga, ningon pabotohonmu, ningon ihatahon diulang-ulang, sanggah modom-modom ham, sanggah i pardalanan ham, artini sanggah ija pe ham, harus diulang-ulang. Masalah 3M juga na sonari on kan harus diulang-ulang. Bagaimana pesan ibu itu diulang-ulang? Karena ada sesuatu di sana yang penting dan serius. Sehingga ketika Allah juga mengulang-ulang dan berulang kali berbicara dengan kita, ada sesuatu yang serius dan penting na sihol ipadas hubanta, ai ma aha? Bahwa marhitei Jesus Kristus kita menerima keselamatan yang sesungguhnya. Karena melalui Yesus Kristus, maruli ma hita bani hasasapan ni dosa. Karena Yesus Kristus, Dia akan menarik kita untuk duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Karena nama Yesus adalah nama yang paling indah di atas segala nama na adong i dunia on. Ase Pilipi 2 mangkatahon hubani ma hita manowot, Bapa Inang. Tidak ada lagi yang lain. Halani hubanta haganupan, Natal sadari on dengan topik mingguan, topik bani Natalta on adalah bahwa Allah berbicara melalui Anaknya. Buka hita ma uhurta, Bapa Inang, buka hita age pinggolta marsada-sada, mari semakin fokus untuk mendengarkan Tuhan bicara. Karena Natal adalah ketika Tuhan sirsir membuka pintu komunikasi sehingga terjadi hubungan yang lebih indah, yang lebih manis antara kita dengan Allah dan selayaknya juga hita na sada hubani na legan. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani sirsir Ham untuk membuka pintu komunikasi marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, na dob tubuh i tongah-tongah nami. Ase boi terjalin komunikasi yang indah, terjalin hubungan yang indah, taridah hasadaon na dear, damei na tarsulur marianan i tongah-tongah nami. Halani sirsir hanami laho manangihon Ham. Halani Tuhan pargogoi Ham hanami haganupan, ase tongtong hanami mangkaporluhon laho manangihon Ham Tuhan. Ase tongtongon hanami pitah tangi bani sora-Mu. Ham ma na gabe parmahan bannami. Ham ma na tongtong mamparmaloi hanami homa, na laho mandalani pargoluhon nami siganup ari. Age pe buei sora-sora i dunia on, na gati manguasai uhur nami ampa panangar nami. Tapi marhitei perayaan Natal nami bagas sadari on Tuhan, pitah sora-Mu ma na manggoki uhur pikiran nami ampa pinggol nami marsada-sada. Marhitei hata-Mu on ma na menyempurnahon kerinduan nami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami on Tuhan. Aha pe kerinduan nami bani panorang on, tapi Natal on domma menyempurnahon. Natal on domma patalarhon sonaha Tuhan tongtong mangondoskon aha na porlu i tongah-tongah ni goluh nami. Natal ketika Allah rindu laho menyapa hanami. Natal ketika Allah rindu laho bicara-bicara dengan kami. Natal ai ma ketika Allah rindu berkomunikasi pakon hanami. Halani Tuhan, tarima kasih ma somba nami hu Bamu. Bani sirsir Ham roh, Immanuel, riap pakon hanami. Ase tongtong ma Tuhan Immanuel Ham i tongah-tongah ni pargoluhon nami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani panorang on, bani hari istimewa dan spesial on, sihol hita manjalo horja banggal na pansing. Ase pasirsir hita dirinta, age hubani nasiam na i rumah, pasirsir hita dirinta haganupan, laho manjalo horja banggal na pansing on, na bere panorang hubanta untuk saat teduh martonggo ibagas uhur, age hubani nasiam na dong i rumah pe sonai. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen, nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in, barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia, anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa, halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujai, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa sasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkophop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru, ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu, ra do ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. dosa dompak ganupan na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hataMu. Na talup do hona uhumMu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban humbani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateiMu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na binereMu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma TonduyMu na pansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluh nami. Amin. Ase nasiam, na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding hita Haleluya nomor 100. Mandoding hita Haleluya nomor 100, bait 1 pakon bait 2. Anggo sonai pondok hita ma uhurta mardingan tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma roti borngin in, sanggah na hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itotiki ma ai, ibere hubani susianNi, rik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. DagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bakku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, Ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohku na iduduskon mangkopkop nasiam bani hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe parpingatan nasiam bakku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tongor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo nasiam, ase jongjong ma nasiam i tempat, sonai age na i rumah. Ya, marhitei roti na domma ijalo hita, ase nini Tuhan Jesus: Jalo ham ma anjaha pangan ham ma, dagingku do in na iberehon mangkopkop nasiam. Ase buka hita anggur na domma ijolom hita. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha inum ham ma, darohku do in na iduduskon mangkopkop nasiam bani hasasapan ni dosa nasiam. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita, irik hita roh hu lobei laho manaruhkon banggal ni uhurta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 390, bait 1 pakon bait 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihongkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangaphon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haluahon ampa pasu-pasu na domma ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteanMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, bahen hasangapon ni goranMu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Bapa na sangap janah na marmulia i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani na dob ipasaut Ham sura-suraMu, paluahkon hanami marhite parroh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Marhitehon ni in gabe boi marparsaoran use hanami pakon Ham, na dob sirang hinan hinorhon ni dosanami. Iparhatongon hanami do banggal ni holongMu in, janah gabe tanggung jawabnami ma in bannami, laho pataridahkon goluh na baru, romban hubani hataMu. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu, tompa janah pabayu Ham ma hadirionnami, ase gabe tinompa na baru hanami i lobeiMu. Pargogohi Ham ma hanami haganupan na matoras, na maposo, ronsi dakdanak, laho manjalohon AnakMu in, ase marulih hanami bani haluahon na pinasirsirMu. Jalo Ham ma pamujion pakon elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do AnakNi na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan sisadokah ni dokahni bani. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Selamat Natal ma hubanta haganupan kuria ni Tuhan. Salam sehat. Salom ma banta haganupan, bapa inang na maposo, na markebaktian i gereja taon sonai homa age na markebaktian melalui live streaming i rumah. Patut do hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani holong pakon idop ni uhurNi do boi terlaksana ibagas na dear kebaktian Natalta sonai homa na bodari, sonai homa bani sadari on 25 Desember 2020. Persiapan pakon pelaksanaan Natal bani taon on, songon na dob ibotoh hita, memiliki keunikan dan tantangan tersendiri. Na sogot domma ilaksanahon hita kebaktianta jam 7, janah ijai pe adong do ilaksanahon horja banggal, horja banggal sebagian besar i rumah, sonai homa age i rumah ni Tuhanta ibaen hita do tong, iurai masuk jam 1. Masuk ai ma kebaktianta ibagas sadari on, homa adong do na live streaming i rumah. Malas uhur, puji Tuhan. Boi hatahononta bahwa marhitei na masa banta bani panorang on, ibere Tuhan do banta hikmat, parbinotoan, hubani na setiap ra berupaya untuk menyikapi on haganupan tene. Boi terlaksana kebaktianta, Natalta ibagas sadari on, anggo itatahon penuh kesederhanaan, mungkin di dalam ornamen ya, mungkin boi ihatahon hita sonai. Tapi anggo au secara pribadi, justru bunga-bunga Natal itu pada tahun ini lebih besar dibanding dengan tahun-tahun sebelumni. Mase sonai ninta, alani hita memang menyikapi di dalam segala keterbatasanta na adong. Tarima kasih ma hubani kuria ni Tuhanta haganupan. Boi do hita saling marsitogu-toguan, saling bahu-membahu, saling marsijoloman tangan, saling adong pengertian antara satu dengan yang lain sadokah ni on. Boi hita melaksanahon kebaktian secara bergiliran tene. Terutama age homa orang tua nami na lansia, na tetap dope tetap setia untuk melaksanahon kebaktian i rumah alani na masa on haganupan. Ai haganupan nini uhur nami alani hikmat, pengetahuan, hasadaon ni uhur na ibere ni Tuhan Naibata hubanta kuria ni Tuhanta jemaat GKPS Cililitan on. Kuria ni Tuhanta na ihaholongi Tuhanta, tongkin nari masuki hita tahun 2021, harap do tong uhurta bahwa hasadaon ni uhurta na dob hita bina sadokah ni on bahkan menjadi lebih erat nini uhur nami tene saling pengertian banta haganupan, boi homa tetap terjalin ai bani tahun 2021 lebih meningkat. Janah melalui Natalta ibagas sadari on nongkan ai domma ipadas panditanta bahwa Tuhan Allah tetap do membuka komunikasi torus hubanta tene. Alani ai, ase tetap ma hita selalu meningkathon komunikasita hubani Tuhan Naibata, domma ipadingathon banta marhite Natalta ibagas sadari on. Ase lilin Natal tongon lang pitah i luar tene. Tapi lilin Natal ai domma adong bani paruhuranta bei. Janah gara ma ai bani hadirionta bei. Jadi pasu-pasu ma hita haganupan, huja pe hita, ija pe hita marianan. Kuria ni Tuhanta, tarima kasih ihatahon hanami hubani panitia na dob marloja-loja untuk menyiaphon pelaksanaan kegiatan ibadahta ibagas sadari on, songon na ihatahon hanami, penuh dengan keunikan, penuh dengan tantangan. Tai malas uhur, terlaksana haganupan ibagas na dear. Hita haganupan kuria ni Tuhanta melalui kebaktianta ibagas sadari on na dob selesai, ipadingathon hanami do hubanta haganupan. Ase hita kuria ni Tuhanta tetap mendukung program pemerintah di dalam tetap mematuhi protokol kesehatan, ija pe hita marianan tene. Jadilah kita menjadi teladan yang tetap membantu pemerintah, mendukung pemerintah dalam upaya menyetop penyebaran virus corona na sedang menyebar bani kehidupanta sonari. Kuria ni Tuhanta, akhirni bani ujung ni sahap nami, ihatahon hanami ma, selamat Hari Natal 24, 25 Desember 2020, janah selamat menjelang tahun baru ma, 1 Januari holi 2021. Tuhan ma memberkati hita haganupan. Janah hita hatahon ma, selamat Hari Natal tolu hali, baru horas, horas, horas tolu hali. Ya, jadi jongjong ma hita i tempatta bei, dob konsi ai, boi ma hita mulak ibagas damai. Hita hatahon ma, selamat Hari Natal, sada, dua, tolu. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, horas, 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 horas. Tuhan memberkati. Na songon tugah-tugah. Jadi untuk Natal paduahon patar tanggal 26 Januari, na martugas ai ma pemudanta. Jadi untuk kuota sektor, ibenehe nami sia halak sasektor. Kecuali pemuda, pemuda lang pala daftar be, halani otomatis do sidea mendaftar sendiri. Jadi hubani hita haganup kuota sektor ai ma sia halak per sektor. Na mangihut, na kebaktian tanggal 27, na kebaktian tanggal 27 ai ma sektor 4, 5 pakon 6, janah kuotani ai ma 25 per sektor. Kemudian na untuk kebaktianta tanggal 1 Januari. Untuk tanggal 1 Januari kuota per sektor ai ma sia halak. Jadi ganup do hita sektor 1, 2, 3 sampai 6, kuota per sektorni ai ma sia halak. Sonai ma tugah-tugah, tarima kasih ma. Lepaslah. Lepaslah.